Бу оонньууга икки хаамыска бэлиэлээх буолар. Биирэ сулус, иккиһэ кырааскалаах, үһэ боростуой. Бастакы этап хаамыскабытын үөһэ көрүтэн баран түөрдэ ыһабыт уонна биирдии хабабыт илиибитигэр. Иккис этап иккилии хомуйабыт, үһүскэ үс уонна биир. Төрдүс түһүмэххэ түөрт хаамыскабытын барытын ыһабыт. Биир бэлиэлээхпитин таарыйбакка үс хаамысканы хомуйан ылыахтаахпыт. Уонна өссө биирдэ сулуһу быраҕан баран бэлиэлээхпитин ылабыт. Бэһис түһүмэх оннук же. Алтыс түһүмэххэ хаамыскаларбытын түөрт муннукка биирдии уурабыт. Уонна бэлиэлээхпитин эмиэ бүтэһик ылабыт. Сэттис түһүмэх төрдүс уонна бэһис курдук. Ахсыс түһүмэххэ илиибитин арыый үөһээ тутан, сулуспутун төбөбүт үөһээ үстэ быраҕабыт. Тохсус түһүмэх арка оҥоробут. Аркабытыттан иннин диэки уонна хаҥас диэки көстүбэт линия ыытан баран, ол линия иһигэр түөрт хаамыскабытын ыһабыт. Уонна биирдии аркабытын таарыйбакка хаамысканы арка нөҥүө ыытыахтаахпыт. Бэлэлэ хаамыска аркаҕа эмиэ бүтэһик киирэр. Түөрт хаамыска барыта киирбитин кэннэ үс бэлиэтэ суох хаамысканы хомуйан ылабыт уонна бэлиэлээхпитин өссө биирдэ быраҕан баран ылабыт. Умсах быраабылата. Хас биирдии этапка 10 очко бэриллэр. Биир кругу сыспакка аастаҕына, оонньооччуга 130 очко бэриллэр. Биирдэ сыстаҕына 100 очко.